Meitei keiho pao hi ho chun kingai uvin lang namite ana lepeh tavang. Keiho kana sagu hin kisep kit te hi tavang. Rosang Keising in adam laiya Kukite chu uicha banga kikitto sausam ati ahile. Anchang iga the ahile. Acha bangin hung kikhom kit uve ti chun hetnam, ipi seina ham. Uicha banga kikitto sausau ham ti chu. Akina uva kitohmo sausau ham kati le. Acha khu itha ding ting an kipe a, kithatna chu kikap li a chu na. Ahi tabanga khu. Tha ding iti a meichang ham iga kap teng ahile ahung pang khom kit tauve ti chu achu khu kihet tavang. Tabang chu kihi uva keiho hi. Noise thei kihi lou, khen tum thei kihi lou na. Akitohmo uve tia noise thei kihi lou pu chu keiho hi. Chuchun het ding uva kahin sei chu. Mizo Paite Kuki kikah a sagu naga sei o, Lalduhoma, Mizoram Chief Minister pa naga sei sei no, Kuki MLA Paolienlal naga sei phat no, naga panpi tabang thu nasei u, teng Paite hon tabang chun idea eipeh uve ti hon naga sei u. Na idea lungthim phat na chu doh geh gu jing a chu. Pangkhom leu hat thei hih uvin tin ti ja sei khen nati u chu. Koima ahai ka um lou pi chu, angol pen nong kihet nu chu. Na idea va lha thei kihi lou kingah doh tauva. Itobang keiho kikah a, insung khat hina in, thisan khat hina in kitohmo neocha cha um jongle. Thisan khat sopi khat, kahi kakingai, kakihai lou piu. Kakingailut nau bei thei lou nahet nam. Nangho jong, keiho sanga nakitohmo uva nakinah jing u khu nahet lou piu. Keiho sanga nangho nakhoh joh, keiho chu itobang kikitto sausau jongleng. Kingailut nau khat giltah a kanei u jeh a khu min eibol set teng le kapan khom uva kakitho khom loi kit jeng u nahet tau. Ipi le keiho chu itobang sagu se thei hi pouve, thisan khat hinau kihai pouve, akingailu uve ti chu, kingailutna giltah anei uve. Tileu chun hijeng ti chu nakihet leu chun na hijeng a chu.